Sigurni smo da i vi imate neku svoju kolekciju filmova, a da baš i ne znate šta sve imate. Danas vam predstavljamo program Eric's Movie Database, kojim ćete na vrlo jednostavan način održavati svoju kolekciju filmova. Možete dodavati i nove filmove bez unosa podataka o određenom filmu. Dovoljno je da kliknete na opciju Add i u novom prozoru upišete naziv filma. Klikom na dugme Search IMDb, detaljne informacije o traženom filmu biće prosleđene u bazu. I sve informacije koje su vam potrebne su vam na dohvat ruke. Program možete preuzeti sa interface.tv.